वागीश्वरी सहचरी नियमेन लक्ष्मीः भ्रूवल्लरी वशकरी भुवनानि गेहं रूपं त्रिलोकनयनामृतमम्ब तेषां कामाक्षि येषु तव वीक्षणपारतन्त्री. Vagishwari is a compound word, Sahachari is a compound word, Niyamena Lakshmihi, Bhruvallari Vashakari is a compound word, Bhas Mahapranaha, Bhuvanani Mahapranaha, Geham. Vagishwari Sahachari Niyamena Lakshmihi Bhruvallari Vashakari Bhuvanani Geham. Rupam Trilokanayanaamritam is a compound word. Rupan Trilokanayanaamritam, because of Sandhi Anuswara, changes to another. Amba Trilokanayanaamritam Amba Tesham Kamakshi Yeshu Tava Vikshanaparatantri is a compound word. Rupan Trilokanayanaamritam Amba Tesham Kamakshi येषु तव वीक्षणपारतन्त्री. वागीश्वरी सहचरी नियमेन लक्ष्मीः भ्रूवल्लरी वशकरी भुवनानि गेहं रूपं त्रिलोकनयनामृतमम्ब तेषां कामाक्षि येषु तव वीक्षणपारतन्त्री. माहेश्वरं झटिति मानसमीनमम्ब कामाक्षि धैर्यजलधौ नितरान्निमग्नं जालेन शृङ्खलयति त्वदपाङ्गनाम्ना विस्तारितेन विषमायुधदाशकोऽसौ. Maheshwaram is a compound word. Jhatiti jhamaha Maheshwaram jhatiti, because of Sandhi Anuswara, changes to new there. Manasameenam is a compound word. Amba Manasameenam Amba Kamakshi Dhairya Jaladhau is a compound word. Both dhasa mahapranaha. Nitaram Nimagnam, Nitaran Nimagnam, because of Sandhi Anuswara, changes to new there. Maheshwaram jhatiti Manasameenam Amba Kamakshi Dhairya Jaladhau Nitaran Nimagnam Jalena Shrinkhalayati Khas Mahapranaha Twadapanga Namna is a compound word. Vistaritena Vishamayudha Dashakaha is a compound word. Ayudha Dha Mahapranaha. Asau Vishamayudha Dashakosau, because of Sandhi. Jalena Shrinkhalayati Tvadapanganamna Vistaritena Vishamayudha Dashakosau. Maheshwaram jhatiti manasameenamamba Kamakshi dhairya jaladhau nitaran nimagnam Jalena shrinkhalayati tvadapanganamna Vistaritena vishamayudha dashakosau.